Venemaa on suurim riik maal. Selle territoorium ulatub üle 11 ajavööndi 2 kontinendi ja 6,6 miljoni ruutmiili maa. See on 70% suurem kui USA. Kuid praegu kaotatakse sellest vaikselt Austraalia suurune tükk, mitte sõjalise kaotuse või sissetungi tõttu. Inimesed lahkuvad ja nad ei tule tagasi. See kõik puudutab Venemaa Kaug-Ida, täpsemalt Kaug-Ida föderaalringkonda, mis hõlmab 40% kogu Venemaa territooriumist. Sellel kogu maa-alal elab vaid 8 miljonit inimest, mis on veidi üle 5% Venemaa kogu rahvastikust. Ja see arv langeb kiiremini kui kunagi varem Venemaa kaasaegses ajaloos, kiiremini kui ükskõik kus mujal riigis, välja arvatud kaugel põhjas. Venemaa president Vladimir Putin on isiklikult nimetanud seda rahvuslikuks julgeolekuohuks ja tal on õigus. See piirkond on eluliselt tähtis mitte ainult ressursside, vaid ka kaubanduse ja idast tuleva demograafilise rände sisenemispunktina. Kuid on üks suur probleem. Niipea kui Kreml üritab midagi ette võtta, kukub see ettevõtmine läbi ja Venemaa Kaug-Ida jätkab aeglast allakäiku. Ja see loob võimaluse uueks sissetungiks, seekord Hiina poolt Venemaale, mis oleks ajalooline pööre võrreldes Vene impeeriumi territoriaalsete vallutustega 1860 aastal. Aga me ei pea minema nii kaugele tagasi, et näidata toimuva ulatust. Piisab, kui läheme tagasi Nõukogude Liidu lagunemiseni. 1989 aasta rahvaloenduse andmetel elas tulevases Kaug-Ida föderaalringkonnas umbes 10,35 miljonit inimest. Kui Putin tuli võimule, oli see number umbes 8,8 miljonit 2025. Aastaks hinnati elanike arvuks vaid 7,86 miljonit. See tähendab umbes 25% kaotust 35 aasta jooksul. Kuid see üldine number varjab, kui katastroofiline on olukord teatud piirkondades. Tšukotka, Venemaa kauge kirdepoolsaare piirkond, on alates 1991 aastast kaotanud 68% oma elanikkonnast. Magadani oblast, mis kunagi oli Nõukogude aja ressursi kaevandamise keskus, on kaotanud 63,6% elanikkonnast. Kamtšatka elanikkond on vähenenud 34,6% võrra. Need arvud näitavad, et vastavad piirkonnad jäetakse sisuliselt maha, ilma et keegi tagasi tuleks. Tegelikult on pärast Putini võimule tulekut elanikkond vähenenud 10% võrra ning mõned statistilised andmed viitavad veel 8%-lisele langusele aastaks 2033. See oli 3 korda suurem kui vaid mõned aastad varem tehtud ametlik hinnang ja kokkuvarisemise tempo kiireneb. Tänapäeval elab piirkonnas vähem inimesi kui 70. aastate keskel. Nõukogude riik kulutas aastakümneid ja tohutuid ressursse elanikkonna kasvatamiseks ja viimase 3 aastakümnega on see töö peaaegu täielikult tühistatud. Et mõista, miks see juhtub, läheme tagasi katkise Nõukogude mudeli juurde, mida Moskva on sellest ajast saadik püüdnud, kuid pole suutnud uuesti luua. NSVL asustas Kaug-Ida erinevate meetodite abil, millest mõned olid väga sunniviisilised. Gulagi tööjõud ehitas varajase Nõukogude Kaug-Ida infrastruktuuri, eriti kirde osas, kuid pärast Stalini aega tugines mudel positiivsetele stiimulitele. Palgad selles piirkonnas olid 50%, kuni 2 korda kõrgemad kui riigi keskmine. Töölistele, kes tulid itta, garanteeriti õigus eluasemele nende kodupiirkondades, mis oli Nõukogude eluasemesüsteemis oluline turvavõrk. Kõrgematest palkadest ja suhteliselt madalatest elamiskuludest kogunenud säästud tähendasid sisuliselt seda, et Kaug-Ida kujutati ajutise ohverdusena, mille eest oli tagatud tulevikus tasu. Tagasi läände, kus elu oli lihtsam tänu suuremale rahvastikutihedusele, paremale juurdepääsule infrastruktuurile ja soodsamale kliimale. See süsteem toimis, isegi kui esines tagasilööke, sest see oli otsene. Riik pakkus stiimuleid, riik kontrollis institutsionaalseid garantiisid ja riik rahastas sotsiaalset infrastruktuuri, mis muutis karmid tingimused talutavaks. Netoränne piirkonda oli positiivne kuni 1980. aastate lõpuni. Siis lagunes Nõukogude Liit ja koos sellega kadusid need põhilised garantiid peaaegu üleöö. Töölised, kes olid aastaid idas töötanud, kaotasid äkitselt kodumaal tagatud elamispinna õigused ning nende säästud hävitas inflatsioon ja finantssüsteemi kokkuvarisemine. Mõistlik reaktsioon oli lahkuda kohe, kuni see veel võimalik oli ja täpselt nii nad tegidki. 1991. Aastal ületas väljaränne Kaug-Idast esmakordselt Nõukogude või Venemaa ajaloos loomuliku iive, kuid see väljaränne pole kunagi lõppenud. Mis teeb olukorra nii raskesti pööratavaks on see, et põhjused, miks inimesed tänapäeval lahkuvad, ei ole samad, mis need, miks nad lahkusid 1991. aastal. Tollal oli põhjuseks institutsioonide kokkuvarisemine ja rahaline paanika.
Täna on see ratsionaalne kulu-tulu arvutus, kus elu Venemaa Kaug-Idas on kallis, raske, ohtlik ja suhteliselt vähetasuv ning olukord läheb ainult hullemaks. Alustame sissetulekuteljega. 1990. aastate keskel olid palgad Kaug-Idas endiselt reaalselt kõrgemad kui riigi keskmine. Tavaliselt umbes 71% kõrgemad, kuna nõukogudeaegsed koefitsiendid ja toetused jäid osaliselt üleminekuperioodil kehtima. 2010. lõpuks oli see eelis langenud vaid 18%-ni. Samal ajal jäi elukallidus piirkonnas märkimisväärselt kõrgemaks kui Lääne-Venemaal. 25–30% kõrgem paremini ligipääsetavates lõunapoolsetes linnades, nagu Habarovsk ja Vladivostok. 40–60% kõrgem sellistes kohtades nagu Kamtšatka ja Sahhalin ning kuni 80–100% kõrgem Tšukotkas. Aritmeetika on lihtne. Sa teenid veidi rohkem, maksad oluliselt rohkem. Ja lõhe selle vahel, kui palju sinu palk Kaug-Idas väärt on, võrreldes sellega, kui palju see oleks väärt Novosibirskis või Moskvas, aina väheneb. Siis on veel elukvaliteet. Oodatav eluiga. Kaug-Idas jääb 2–3 aastat alla riigi keskmise, mis pole isegi muljetavaldav. Kuritegevuse tase on kõrgem kui ülejäänud Venemaal. Vaesuse määr on Kaug-Ida föderaalringkonnas 15,7%, samas kui riigi keskmine on 12,6%. Tervishoid on koondatud väikestest asulatest eemale, muutes selle paljudele piirkonna inimestele sisuliselt kättesaamatuks. Aastaks 2015 oli alampiirkondade õpilaste arv langenud vaid 25–30%-ni 1990. aasta tasemest. Ja süsteemi vastus oli koolide sulgemine, mis ajendas veelgi rohkem peresid lahkuma, luues positiivse tagasisideahela, mille tulemused olid äärmiselt negatiivsed. Nii et need inimesed, kes kõhklevad ja kellel on võimalus lahkuda, vaatavad olukorra halvenemist ning otsustavad oma õnne mujal proovida. Need, kes jäävad, on ebaproportsionaalselt vanemad, vaesemad ja rohkem sõltuvad riiklikest toetustest. See tähendab kahanevat maksubaasi, kus kohalikke eelarveid kasutatakse üha enam vananeva elanikkonna toetamiseks, tervishoiu ja sotsiaalteenustega, mitte aga hariduse ja noorte võimestamisega tegelemiseks. Järgmine noorte põlvkond teeb taas sama otsuse nagu eelminegi, mis viib samasuguse, kuid veidi halvema tulemuseni. Nagu mainitud, on Moskva sellest probleemist teadlik ning Putin on seda juba aastaid nimetanud riikliku julgeoleku ohuks. Vene riik on käivitanud selle lahendamiseks programme, kuid seni ei näi kumbki neist toiminud olevat. Nõukogudeaegne Kaug-Ida arendusprogramm kirjutati esmakordselt 1987 aastal. Seda on korduvalt muudetud, ajakohastatud, ümber nimetatud ja uuesti käivitatud 1996, 2002 ja isegi 2015 aasta institutsionaalsete uuenduste laine ajal, sealhulgas arendusterritooriumid, Vladivostoki vabasadam, tasuta maa jagamine, soodustariifid energiatarbimisele ja subsideeritud lennupiletid. See kulmineerus 2026 aasta aprillis toimunud ministeeriumi koosolekuga Kaug-Ida demograafilise poliitika strateegia teemal. Kuid 30 aastat programme taandusid lõpuks samale probleemile. Mudel ise enam ei toimi. Ja Venemaa Teaduste Akadeemia Majandusuuringute Instituudi teadlased avaldasid oma tulemused juba 2021 aastal, 5 aastat enne viimast toetuslainet. Tasuta maaprogramm on täiuslik näide sellest, miks süsteem ei toimi. Kreml pakkus elanikele Kaug-Idas hektareid maad tasuta. Probleem seisnes selles, et suur osa sellest maast pakuti ilma teedeta, mis seda millegagi ühendaksid, ilma raudteeühenduseta, ilma igasuguse infrastruktuurita, mis muudaks selle kasutatavaks või elamiskõlblikuks. Siis olid veel palgad. Venemaa oli tavaliselt tõstnud teatud töötajate kategooriate palku, kuid Moskva ei olnud neid korduvalt õigel ajal välja maksnud. Nii et töötajad peaksid saama kõrgemat palka, kuid lõpuks viibivad või tühistatakse need maksed nii kaua, et polegi kindel, kas palgatõusu üldse oli. Oli isegi mõned suured plaanid, sealhulgas ettepanekud ehitada täiesti uusi miljonilinnasid, et koondada ja kinnistada Kaug-Ida elanikkonda. Aga need ei jõudnud kunagi kaugemale kui väljakuulutamine, lihtsalt sellepärast, et terve linna ehitamiseks pole eelarvet. Ja kui eelarve olekski olnud olemas, kadus see siis, kui Venemaa 2022 aastal Ukrainasse tungis ja suunas oma ressursid sellele, mis pidi olema 10-päevane sõda. Tegelikult on sõda mõjutanud Kaug-Ida mitmel rindel. Kõige otsesem mõju on mobilisatsioon, sest Ukraina kampaania on ebaproportsionaalselt palju inimesi võtnud piirkondadest, kus tööjõudu oli juba niigi vähe ning Kaug-Ida on üks enim kannatanud piirkondi.
Tööealised mehed on see demograafiline rühm, keda on kõige rohkem vaja igasuguse majandustegevuse jätkamiseks piirkonnas, kus juba niigi napib tööjõudu. Kuid ometi on nad mobiliseeritud, hukkunud, haavatud või isegi põgenenud, et vältida ajateenistust. Sõda on laastanud ka eelarvet, sest Venemaa kaitsekulutused on tõrjunud kõrvale kõik muu, kusjuures infrastruktuur on kõige nähtavam ohver. Teid ei ehitata. Raudteede laiendamise projektid, mida Vene planeerijad arutasid veel 2023 aastal, on seiskunud. Ja lennundusvõrk, mis ühendab eraldatud Kaug-Ida kogukondi omavahel ja Venemaa läänepiirkondadega, on lagunemas, kuna sanktsioonid on lõiganud Venemaa lennundustööstuse ära lääne varuosadest ja teadmistest. 2023 aasta lõpus esitas Venemaa algselt plaani ehitada 2030 aastaks 1000 lennukit sise- ja rahvusvahelisteks lendudeks. 2025 aastaks oli ehitatud 13 lennukit ja plaan jäeti vaikselt kõrvale. Kuid võib-olla suurim tegur Kaug-Ida kaotamises on see, et Venemaa naabrid hakkavad piirkonda aeglaselt ümber kujundama. Nüüd kiire meeldetuletus. Kui soovite selliseid analüüse, siis kindlasti tellige kanalit The Military Show. Me postitame iga päev videoid geopoliitikast ja sõjandusest, nii et teate kohe, mis toimub. Tagasi Kaug-Ita. Hiina on juba aastaid oma kohalolu selles piirkonnas suurendanud ning Ukraina sõda on seda protsessi oluliselt kiirendanud. Moskva vajab nüüd Pekingit palju rohkem kui Peking Moskvat ning selle sõltuvuse hinda makstakse Kaug-Idas. Aastaks 2025 prognoositakse, et Hiina investeeringud Kaug-Ida föderaalringkonda ulatuvad peaaegu 1 triljoni rublani ehk umbes 13,5 miljardi dollarini. Kaubavahetuse maht Habarovski krai ja Hiina vahel kasvas 2024 aastal 5,5 miljoni tonni võrra ning 2025 aasta esimese 6 kuuga veel 36% võrra. Hiina neelab sisuliselt kogu Kaug-Ida majanduse, suunates endale selle, mis peaks olema föderaalringkondade vaheline kaubandus. Kuid siin on veelgi olulisem tegur – elanikkond. Hinnanguliselt elab Vladivostoki ja Uraalide vahel nüüd 500 000 Hiina kodanikku. See arv kasvab. Seda soodustavad viisavabad kokkulepped ja eelisjuurdepääs Venemaa enda eelisarenduspiirkondadele, majandustsoonidele, mille Moskva lõi investeeringute meelitamiseks ja elanikkonna hoidmiseks. Need on osutunud tõhusamaks Hiina tööliste ligimeelitamisel kui Vene tööliste hoidmisel. Ukraina välisluureteenistus on teatanud, et mitmes Kaug-Ida linnas ja asulas on tekkinud enklaavid, kus venelased tööjõus peaaegu puuduvad. Ja pea meeles, et venelased, kes tegelikult Kaug-Idas elavad, ei ole algselt pärit Kaug-Idast. Nad ei ole vähemusrahvused, kes olid harjunud Siberis elama, vaid Nõukogude Liit asustas nad sinna ümber lubadusega, et nende töö toob rohkem raha sisse. Kultuuriliselt on nad rohkem sarnased Lääne-Venemaaga kui põliselanikud. Ja see elanikkond on tegelikult juba tihedamalt seotud Mongoolia või Hiinaga, kuigi see ei ole tingimata muutnud neid uue sisserändajate laine suhtes vastuvõtlikumaks. Hiina valitsusel on ilmselt sama huvi. Pea meeles, enne aastat 1860 kuulus välimine Mandžuuria Tšingi Hiinale ja Hiina pole seda ajaloolist fakti tegelikult unustanud. Varasematel aastatel läks Hiina nii kaugele, et nimetas piirkonna Vene linnad nende endiste Hiina nimedega. Muidugi ei tähenda see, et Hiina kavatseb äkitselt tungida sisse, et tagasi võtta seda, mille ta 1,5 sajandit tagasi kaotas. Aga võib-olla polegi vaja sisse tungida, arvestades, et kohalik elanikkond on juba Venemaa majanduspoliitika ning mobilisatsiooni ja sõjaaegsete huvide ebavõrdse kohtlemise tõttu surve all. Sellele vastukaaluks otsustas Venemaa kasutada ebatraditsioonilist ja võib-olla ennast hävitavat taktikat, asendades venelased teist tüüpi ida-aasialastega. Tööjõupuuduse leevendamiseks Kaug-Idas on Moskva pöördunud Pyongyangi poole. Kokkulepe on lihtne. Üle 15 000 Põhja-Korea töölise saabus ametlikult Venemaale 2024 ja 2025 aasta alguses ning enamik neist on Kaug-Idas, sest just seal neid vajatakse ja see on nende kodumaale kõige lähemal. Mitteametlikud hinnangud viivad tegeliku arvu 2025 aasta lõpuks ligi 50 000 nii. Ning piirkonnas tegutsevad Vene ettevõtted on juba esitanud taotlusi veel 153 000 Põhja-Korea töölepingu sõlmimiseks. Nõudlus ei näita samuti aeglustumise märke ning seda kinnitab ka asjaolu, et paljud põhjakorealased kirjeldavad oma lepinguid pigem orjanduslikena. 18-tunnised töövahetused ja vaid 2 vaba päeva aastas. Selle kokkuleppe struktuur ütleb kõik selle kohta, kes sellest kasu saab. Põhja-Korea töötajad saavad palka ligikaudu selle miinimumtaseme järgi, mida kehtiv lepinguline raamistik lubab.
Vahe sellest, mida Vene ettevõtted maksavad ja mida need töötajad tegelikult kätte saavad, liigub Pyongyangi ja see on Kim Jong-uni režiimi üks olulisemaid välisvaluutaallikaid. See on üks põhjus, miks Põhja-Koreal on igati kasulik hoida seda kokkulepet praegustel tingimustel ning puudub igasugune motivatsioon Moskva kasuks läbi rääkida. Tulemuseks on see, et 2 tuumarelva omavat riiki kindlustavad end samaaegselt Venemaa territooriumil, kasutades erinevaid vahendeid, kuid saavutades sama strateegilise tulemuse. Kasvav ja süvenev kohalolek piirkonnas, mille jaoks Moskva ei suuda oma enda elanikkonnast piisavalt inimesi leida ning mida ta ei suuda ka piisavalt rahastada ega valitseda. Ukraina välisluureteenistus on seda kujundanud nii, et Moskva maksab sõja eest oma enda territooriumiga. Veel üks riskantne katse võita sõda ja saavutada mingigi sisemine stabiilsus, mille Putin oma enda tegevusega kokku varises. Siin on veel üks mõõde, mis saab läänes suhteliselt vähe kajastust. Osaliselt seetõttu, et see kõlab äärmuslikult ja osaliselt seetõttu, et see on alles algusjärgus. Kaug-Ida demograafilise kokkuvarisemise poliitilised tagajärjed Venemaal. Kui etnilised venelased lahkuvad, muutub piirkonna demograafiline koosseis. Mõnes Kaug-Ida linnas on hiinlaste ja usbekkide koguarv nüüd venelastega võrdne. Vene aktivistid, sealhulgas mõned organiseeritud platvormidega, on hakanud avalikult arutama iseseisva Siberi kontseptsiooni, kasutades mõnikord väljendit Siberi Ühendriigid. See sai alguse kunstiliikumisena, kuid muutus hiljem poliitiliseks ja kultuuriliseks identiteediks. Need on tänapäeval endiselt marginaalsed arutelud, kuid mõelge laiemale kontekstile. Vladimir Putin on viimased 25 aastat ametis olles püüdnud piirata igasugust rahvuslikku identiteeti, mis pole selgelt Venemaa keskne, minnes isegi nii kaugele, et on õõnestanud endiste Nõukogude Liidu riikide iseseisvust, et hoida neid föderatsiooniga seotuna. Tõsiasi, et on tekkinud veel üks võimalik separatistlik liikumine, seekord piirkonnas, kus Moskval on tohutu vahemaa ning institutsioonide ja infrastruktuuri puudumise tõttu kõige väiksem võimalus sekkuda, tähendab, et Venemaa sisepoliitika on kokkuvarisemise äärel. Muidugi juhivad aktivistid praegu oma tegevust välismaalt, kuna nad olid ühed esimestest, kes lahkusid Venemaalt Ukraina sõja alguses. Aga kui Putini valitsus näitab üles mingitki nõrkuse märki, võib kohalik elanikkond hakata riiklikult rahastatud propagandast läbi nägema ja liituda liikumisega. Nii et meil on alles jäänud piirkond, mis on suuruselt võrreldav maailma suurimate riikidega, asub maailma suurimate puidu, kala, haruldaste muldmetallide, teemantide, kulla ja süsivesinike varude otsas, piirneb Hiina, Jaapani ja Põhja-Koreaga ning on Beringi väina kaudu peaaegu Alaskaga ühenduses. Putin ei suuda panna venelasi sinna jääma ning kohalikku elanikkonda asendavad aeglaselt hiinlased või korealased. Järgmise sajandi jooksul muutuvad kasutamata ressursside rikkus ja geopoliitilised tagajärjed, mis tulenevad nii lähedal teistele maailma suurriikidele olemisest, üha olulisemaks. Küsimuseks saab, kes tegelikult seal kohal on? Majandust juhib, linnu täidab, ressursse ammutab ja otsustab, kelle huve teenitakse. Moskva esitleb end suurvõimuna, taastades kontrolli oma lähivälismaa üle, tõrjudes lääne ümberpiiramist ning näidates jõudu Ukrainas ja mujal. Aga ta ei suuda oma enda territooriumi hoida kõige lihtsama ja põhilisema territoriaalse kontrolli mõõdupuu järgi, hoides oma enda inimesi seal. Venemaa ei kaota tegelikult Kaug-Ida homme ega ka järgmistel valimistel ning lähiajal ei toimu mingit ülestõusu, et föderatsioonist lahku lüüa. Aga olgu selge, Vene Kaug-Ida liigub aeglaselt ja järjekindlalt Vene demograafilisest ülekaalust millegi muu poole. Piirimuudatused ei ole kohe tulemas. Kõik jõud, mis põhjustavad demograafilist kokkuvarisemist, põhjustavad ka majanduslikku kokkuvarisemist ning need on ennast taastootvad ja iseennast tugevdavad. Tegelik olukord koha peal. Kes seal elab, töötab, ehitab ja saab kasu sealsetest ressurssidest, on muutumas, nagu see on olnud juba aastakümneid. Putin näeb seda. Vene teadlased on seda juba põlvkonna jooksul dokumenteerinud. Programmid on läbi kukkunud. Sõda on olukorda halvendanud ja üha vähem on tõenäoline, et see suund muutub. Ja Kaug-Ida on vaid Hiina plaanide algus Venemaa jaoks. Kui soovid rohkem teada saada, vaata seda videot. Et olla kursis viimaste arengutega ülemaailmses geopoliitikas ja sõjanduses, vajuta kindlasti kellukesele ja telli sõjasaade The Military Show.